Si tu libro de historia está agarrando polvo, te estás perdiendo de algo increíble. Hablemos de aviones icónicos de la Segunda Guerra Mundial. Estas leyendas voladoras cambiaron el curso de la historia. El Spitfire, conocido por su velocidad y agilidad, defendió los cielos sobre Gran Bretaña. El B-17, la fortaleza voladora, un símbolo del poderío estadounidense, bombardeó objetivos estratégicos. Y el Zero, el ágil caza japonés, dominó el Pacífico. Cada avión jugó un papel crucial en la formación del mundo que conocemos hoy. Vuela alto con la historia.